Ndak, eh, awak ko mau de virgin baa ko? Ndak de virgin tu doh, Yuang. Den lah latiah se bausaho. Wong patang sado rencana awak gagal manjang je. Nan Bos Jack lah masuak penjaro. Nan Uda Apuik tu maningga. Batanyo urang kian elok. Di ma tau urang nyo maningga? Nyo ado nampak patang. Alah. Main terakhir episode memang nampak mah. Tadi nan caliak mah. Oh iyo. Memang itulah, usaho awak kiro. Ah, prakerja baa nyo? Adih. Nah, adih-adih tu. Prakerja ko baa mode? Aden kan harus tahu lo. Urang ang alui-alui lah bakali den ang alui. Ndak, ko nak dulu den alui. Si Wana. Sampai palo den ndak sulah, sampai sulah. Aden ko tercipta sebagai manusia tu tugas den di dunia ko malui. Ndak sih. Kalau prakerja tu tantu pai ka rumah-rumah masyarakaik. Iyo tu. Dilungguan KK gitu. Itu dipajuah masuaknyo di-upload aponyo ko KK gitu, tapi ambuik tu banyak. Setuju tu. Apo yang setuju? Data-data tadi. Tapi den kurang samangaik sih. Itulah. Ah, usaho le. Jadi mafia awak lah. Tu mode gagal. Jadi pijat plus-plus lah. Aden manuruik ini, Mul. Aden Ndak, den mode ko, kalau salamo ko manuruik, ko dapek, agiah lo den ide kini baa nyo, nan solusi nan rancak batahan iduik di kampuang ko. Tapi prakerja tadi. Prakerja kadang kok bisa diambiak 3 bulan tu dek. Ko sabulan wak dapek. Bagi duo je. Kain tu. Kain ni yo tetap bagi duo untuak sakapan. Nyamuk nakal. Kok jargon nan lain? Itulah. Jadi, nah, itulah. Kito puta je sabalik dulu. Mudah-mudahan ado dapek peluang usaho kan karajo. Ko se mokok indak den kini. Iyo. Awak cari je lo nak. Mantun beko awak ka mancaliak urang, kadang manga urang tu awak nampak, urang mangamen-ngamen dapek pitih awak tigo lo. Urang mamiliah sampah dapek pitih awak tigo lo kan, dapek pitih masuak jo kan. Nampak sih. Ado lo siap mangecek le, kamang tu. Oh, uang, bang ang tingga je den. Uang mangecek mode tu, tadi panjang leba, nak jaleh je ujung-ujung pangka. Iyo kan, ang bisa maluruihan marah di pandu kecek ang tu, tahu den. Siapo nan tahu den? Ado je nak luruih urang. Lalu, Cik. Ha. Ah, tu. Nah, maksudnyo den ado ide, samantaro kalua. Mode ko baa nyo. Ha. Dek karajo ko payah. Weh, beko lah lu ah. Basalisiah taruih. Ado ciek ang, dangan lah den lu. Wang tadi bajalan-jalan bataputa-puta mangang sabananyo. Wang lah maningga den. Tapi ang majan tadi. Ang tu pandandam urang. Bukan mandandam tu, tapi guru kancang balari, murid kuncang bajalan. Jalan den. Tu ka manga awak lai ko di kampuang ko? Tapi mancari karajo tadi mah. Jan nan banyak nan pikian, ang banyak Iyo, mancari karajo usaho kini kalau ndak batani di kampuang ko manga lai. Sambuah. Apo sambuah? Ferdi Sambuah. Ferdi Sampo. Sambo. Baliak manjua sampo jo, Wak. Sampo kini maha. Ah, usaho lai. Bongka rumah urang tah. Rumah sia bongka? Rumah den surang. Ado maleh urusan yang lain. Itulah. Ko jagiang banyak buah, eh? Ambiak jagiang nah. Ide juo. Mau jadi penjahit wak lah, apo lo. Tu rancak je tu. Apo tu? Nak arah wak kini ka ma sabananyo? Ado ndak lah tahu arah itu ka ma. Digatok ado ka penonton tu. Ado ndak peduli dengan penonton tu gitu. Ah, nak tapek cia nongkrong bae. Jadi. Sinan ambiak cia, anu, wak. Lamar karajo. Manongkrong, manongkrong pitih nak ado doh. Sagalo usaho lah lakon. Bang doktor. Iyo, mana kini, Pak? Salahnyo paniang je sado. Ang pikia je sabi biluang ka anu, eh. Ado colak nan ko dak bapikia ko mo. Ma colak, ado nan colak itu. Itu colak dek pakak tu. Oh, itu beda. Kau nak tampek siapo nyo? Tampek siapo, eh? Piaman? Dah, si Utiah. Oh, Utiah tapi Piaman. Diminta patunjuak kan, ka ma arah iduik wak ko. Mau jadi pinjaik alah, jadi pinjaik alah lo. Nah, tu nyo tu nak. Tu sisap. Lah. Sama. Tahu den dah. Duh, takapik kaladuik den. Ka manga? Ndak, ka bawah lo. Ka bawah. Jak tadi puta-puta ka puta, puta ka puta. Basobok jo liak nak. Basobok jo liak. Itu yang namonyo Jo. Jodong. Joni Kembara. Di channel. Itulah. Ayo leh. Ado raso-raso, Ingek den kejadian dulu lah, ba yang manyababkan awak modeko. Ado. Ko? Ndak takana dang lagi lo. Coklat, roti. Ndak roti ye doh. Apo, eh? Roti ko ang ganti ka dalam ko apo? Lem. Mangko modeko iduik wak. Masa gara lem? Modeko kisah. Tunggu lah. Ah, modeko kisah. Lawan dari malem dorang. Lamak dang. Manga karajo. Nambah sudah lah, main. Bali gini nah. Ada cang nak. Ah, ini nang. Lamak cubo lah. Ambiak dang. Kena dia lacik mabuk dari kau. Manga gini-gini plastik gitu tu. Ambiak dang. Harga dang tu. Dele setan ni urang nyerang. Kan ambiak lah. Tu manga. Mana ni yang lo? Anio den tu. Lamak dang. Kena den. Banyak dah lacik ah. Iya dang. Lamak nak cubo stek. Kama jaliak tu. Ayam. Nah. Cubo stek tu. Andok lah anjiang. Oh, andok eh. Ini susah basuh gadang awak isuak deh. Pantek andok lang. Lah, mano deh ko? Deh kisah eh. Tu mangko awak kini, ko efek eh awak malem kan 5 tahun ka balakang dah, eh kini efek. Masalahnyo kan nan mambawa den malem tu waang, mambaso den. Nan ka malanjo ko tu tadi kan waang dak? Jo pitih den iyo. Kan waang ko panyudahan eh, Wak. Andie, ongak wak sudah ne. Ah, tu hikmah e tu. Yo, inti jan malem siap tadi nak. Samakin malem, samakin cerdas ang. Samakin cerdas. Iya. Kalau malem sepatu, saremon. Nah, jadi itu inti e, kini hiduik ko yang babuak ditinggaan. Ah, ti. Iyolah, kito baliak jadi manusia normal. Apa tu? Kuat luruih kini, luruih. Kelok. Luruih tapi kelok. Bu. Senjata racun deh, tiada membunuh, cinta yang murni dibawa mati. Ah, tu buek bonus tu yang tadi.